Ti Masakbayan. Ita, gagayyem, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Sika? Umay agarem kaniak, Cirilo? Nagpuskol metten ta rupam? Ha? Kua, Jenny. Ita pay laeng, ibagakon kenka a nabastedkan. Agraramanka a talaga, ania? Pakabasolak kadi no agayatak kenka? Wen, basolmo no apay nga agayatka kaniak. Ngem awanen bibiangko no agayatka kaniak. Basta ti makunak, saankan nga agsubsubli ditoy balay. Jenny. Adda ambisionko iti biag, ket saanmo a maipaay dayta. Ambisionmo? Apay, adda kadi maitedmo kaniak a kinabaknang? Ha? Maitedmo kadi ti naraniag a masakbayak? Jenny. Sika nga agmulmula laeng iti kamote? Ha! Agraramanka a talaga. Ala, pumanawkan. Ket saankan nga agsubsubli ditoy balay. Isu met la gayam nga immayka ditoy balaymi, ta nasair ti riknam. Wen ngarud, pinaaynak ni Jenny. Pinagsasawannak iti agkakasakit a sao. Ania ti imbagana? Kunana, a diak kano maipaayan iti naraniag a masakbayan. Gapu ta agmulmulaak laeng iti kamote. Ania? Grabe met ti panagsasaona. Ket isu koma, ania koma ti kabibiagna? Saan kadi a nakurapay met laeng a padak? Ay. Ngem uray kasta ti panagsasaona kaniak, saanak latta a maawanen iti namnama. Ay-ayatek latta. Ala a, adda kenka dayta. Saanka a mababalaw, ta ay-ayatem met ngamin. Ket mangnamnamaak a maayatnakto met ni Jenny. Oy, Jenny, sumurotka kadakami ken ni nanangmo idiay garden. Makiburaska iti sweet peas. Ay, diak kayat, Tatang. Diak kayat ti ngumisit. Ket agkallugongka met iti payabyab ken ag-long sleeve ka. Uray pay, diak kayat ti agtrabaho iti garden. Makabannog. Ay, sika laeng ti kasta ditoy. Dagiti padam a babbalasang ket adda trabahoda. Makipurdia pay dagiti dadduma, ngem sika, sadutka a napeklan. Diak kayat ti agtrabaho iti garden, Tatang. Uray ania pay ti bagbagayo, diak latta kayat. Agsapulka ngarud iti panggedam. Adda met nalpasmo a kurso. Wento. Ala, inkayon idiay garden, panawandakon ditoy balay. Aglutokanto ngarud iti pangrabian a, tapno inton sumangpetkami ken ni nanangmo, mangankaminto lattan. Wen kadi. Agdaluska ditoy balay a. Saan a dayta la agtugtugaw nga agselselpon ti ar-aramidem. Ala, agmeriendata pay, baket. Kanenta daytoy liningtak a kamote idi parbangon. Wen, lakay. Ay na. Ah, mayat daytoy barako, ah. Ay, ania metten diay anakta? Saan nga agsapul iti panggedanna. Idinto ta nakalpas met iti panagadalna. Awan siguro ti mangawat kenkuana, a. Apay nga awan? Ket nakalpas met iti adalna. Kasdiay kadi ti adda adalna. Kasla awan panunotna. Diak man ammo no asino ti immalaanna. Ay, saanak a kasta. Ad-adda a saanak a kasta. Isu a diak ammo no asino ti timmawidanna iti ugali. Ay, nalabit a basolko, lakay. Ngamin, sipud ubing ni Jenny, yawatko amin a kasapulanna. Nga uray idi addan iti kolehio, ilablabaak latta. Isaganak ti kanenna ken ilutuak. Uray pay, sursuruenna koma ti agtrabaho a, bakbaketanen. Dumtengto latta siguro ti aldaw a makaamiris. Kaanonto pay? Heh, Bakbaketanen, ngem kasla awan nasayaat a panunotna. Hoy, Jenny! Itay pay nga immasidegak kenka ditoy paraanganyo, ngem kasla dinak nadlaw nga immasideg. O, apay, Darna? Ania kadi ti ibagam? Awan met ketdi, a. Nakitaka laeng ditoy paraanganyo, isu nga inasitganka. Kasla adda pampanunotem, a. Sa ket umisem-isemka pay. Ania ti pagis-isemam aya? Sa ket nakalipstikka nga uray addaka la ditoy balayyo. Wen, kayatko a napintasak iti inaldaw tapno adda makasirpat kaniak a baknang. Baknang? Kasta ti ambisionko, Darna. Ti makiasawa iti baknang tapno saanakton nga agrigat. Ket saanka met nga agrigrigat ditoy balayyo, a. Ket no dayta la, mangsaksaklot iti dakulapmo ti ar-aramidem. Ti kayatko, maaddaanak iti dakkel a balay. Tay adda kotsek, ken adda katulongko. Amin a kayatko ket mayawat kaniak. Ket asino ngay a baknang ti mangasawa kenka? Isu ngarud nga inaldaw nga agpapintasak. Ta bareng adda lumabas a baknang ditoy paraanganmi ket masirpatnak. Ay, awanmon, Jenny. Hey, sabali ti panunotmo. Ala, urayem. Bareng adda baknang a makasirpat kenka. Oh, sika met gayam dayta masabatko, Jenny. Sadino ti naggapuam? Awanen bibiangmo. Itulodkan agingga idiay balayyo. Saanka a kasapulan. Kabaelak ti agawid a sisiak. Ay, wen gayam. Oh, adtoy. Adda nateng nga awitko. Adtoy, alaemon. Imbag la a pangramananyo iti nateng a mulak. Ania? Awatemon, Jenny. Kastoy ti maiparbeng iti daytoy a nateng. Ne. Apay ngay nga impurruakmo metten ti nateng? Kasta ti maiparbeng iti natengmo. Jenny. No kastoy a masabatnak iti dalan, nasaysayaat laengen nga aglisika. Ket dinak kasarsarita, maawatam. Nalabeska met, Jenny. Awan met dakes nga inaramidko kenka, a. Awan nga agpayso. Ngem kagurgurak dayta panagruprupam. Ha? Ditakan! Ay, nalabes met ni Jenny. Nasakit ti panagsasaona. Dagiti nateng nga impurruakna, innak met la pidutan, ta sayang. Apay a kasta ti langam a simmangpet, Cirilo? Nalidayka a. Wen, nanang. Ngem awan aniamanna daytoy. Ania kadi ti paglidayam aya? Napanka laeng idiay garden, sa idi simmangpetka, kastan ti langam. Kasla napaay iti balasang. Kasla kastan, nanang. Apay aya, pinaaynaka ni Veron? Sa pay ni Veron ti talaga a kayatko a para kenka. Nasingpet daydiay a balasang, ngem sayang, ta pinaaynaka met gayam. Saan nga isu ti nangpaay kaniak, nanang. No di ket ni Jenny. Ni Jenny? Ti napintas a balasang dita bangir a kalsada? Wen, nanang. Ay, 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 ay! Diak magustuan daydiay a balasang. Suplada! Kunam lan isu ti kapintasan ditoy barangaytayo. Isu ti ay-ayatek, nanang. Cirilo, ni laengen Veron ti armem. Adayo a nasaysayaat ti ugalina. Diak kayat ni Jenny a para kenka. No isu ti asawaem, ay, uray saantan nga agam-ammo. Laksidennakon nga ina, ket laksidenka metten nga anak, aglinaksidtan. Ania? Nana, nangiyegak iti mais. Nalingta daytoyen. Naimas daytoy. Ne. Nagimasen ngay balasangko. Ay, ipaboritok ti mais. Adtoy, nana. Para kadakayo. Ay, agyamanak unay. Ngem adu daytoy a. Amangan met no lakoyo daytoy. Ay, malugikayo la ketdi. Saan, nana. Para kadakayo dayta. Ramananyo a. Ala, pagyamanak unay, balasangko. Ni Cirilo, nana? Ayanna? Napan idiay garden. Kasta kadi? Aglutoakto iti sidaen a pangrabii, nana. Dikay agluton iti sidaenyo. Umaykayonto ikkan. Ay, enne. Nakababain payen a, balasangko. Aglutoakto iti ginitaan nga aba. Ay, sus. Nagimasen ngay no kasta. Wen, nana, urayenyo, ta umaykayto ikkan. Melvin, kaanoka a mangasawa? Ne, apay a kasta ti saludsodyo, Papa? Mangasawakan. Iti kasta, agsardengkan iti kina-playboymo. Saandak man a singaen, Papa. Agrubrubbuatak. Mapanak maki-birthday iti maysa a gayyemko. Agsapulkan iti asawaem idiay tapno mangasawakan. Ni Papa met. Addaankan iti husto nga edad, isu a mangasawakan, ken tapno agsardengkan iti kina-playboymo. Nay, itayka pay la dita sango ti sarming. Naglabbasit pay dayta bibigmo, Jenny. Bay-andak laeng, Nanang. Sa ket nagkiting pay ta paldam. Agkasangay ti maysa a gayyemko, ket nasken kano a dumar-ayak. Ngamin, siak ti kangrunaan a sangailina. Wen a, ngem saan met a nasken a nakiting ta paldam. Inka agpantalon. Bay-andak kadi, Nanang. Nagdagaang ita. Isu a bay-annak laeng nga agpalda iti nakiting. Saan ngarud a makaay-ayo. Makaay-ayo kadagiti mata ti lallaki, Nanang. Na, na, na. Kayatmo a pagpiestaandaka dagiti lallaki a buybuyaen? Okay lang. Saan a bale, ta napintasak met. Na, ay, inka ketdi agpantalon. Ay, Nanang, panawandakon ditoy, ta ituloyko ti ag-make-up. Saandakon a singaen pay. Hello, miss. Nagpintaska metten? Thank you. Oh my God, naman tayo. Mabalin kadi ti makaam-ammo? Ay, nagtaeran. Yaw-awatna ti dakulapna. Makialamano kaniak. Mabalin kadi ti makialamano kenka? Sige. Naglamuyot metten dagiti dakulapmo. Inagkam ti dakulapko? Ania ti naganmo? Jenny ti naganko. Ket sika, ania ti naganmo? Melvin. Gayyemko ti agkasangay, ni Sheila. Uray siak. Gayyemko met ni Sheila. Oh, kasta kadi? Ah, sige, ibbatamon a ti dakulapko, Melvin. Saanko nga ibbatan. Agingga nga umannugotka iti kayatko. Nga ania? Mabalinta kadi ti ag-date? Ha? Kayatka, Jenny. Melvin. Kayatka nga i-date gapu ta napintaska. Sige, umannugotak nga ag-date ta. No kasta, kotsem daytoy nagpintas a kotse? Regalo kaniak ni Papa. Oh, no kasta, baknangkayo? Wen, agmaymaysaak nga anak. Isu a siakto ti agtawid iti amin a sanikua ni Papa. Adu ti sanikuayo? Adda pay rantsomi, a. Uy, kayatko a makita ti rantsoyo. Sadino ti ayan dayta a rantsoyo? Amangan no mabalinnak nga ipasiar idiay. No kayatmo, idiay ti papananta ita. O sige, idiay ngarud ti papananta. Oh, ania ti makunam ditoy ayanta? Nagmayat ditoy. Matannawaganta dagiti baka. Magustuam kadi ditoy? La unay, Melvin. Agyamanak, a. Inyegnak ditoy. Nagmayat. Jenny. Inarakopnak. Ala, amangan no adda makakita kadata ditoy. Data laeng ti tao ditoy. Melvin? Mabalin kadi nga agkanka? Sige. Melvin. Melvin, rabiin. Dinak kadi itulod nga agawid? Saan. Masadutakon nga agmaneho. Ngem, ditoykan a maturog. Itulodkanto laengen inton bigat. Awan sabali a pagturogam no di ditoy siledko. Ania? Alangan met nga idiay kuadra ti pagturogam. No idiay kusina, wenno idiay salas, mabalin. Ngem, amangan no adda manggundaway kenka idiay. Adu ti trabahador ditoy a lallaki. No kasta, ditoyak siledmo a maturog? Wen. Sige. Dika agdanag. Itulodka nga agawid inton bigat. Nagturogam idi rabii, Jenny. Apay nga ita la a sumangpetka? Ken asino diay nakakotse a nangitulod kenka? Boyfriend ko daydiay, Nanang. Baknang daydiay. Adda rantsoda. Boyfriend mo? Wen. Ay, kamaudiananna. Nakasapulak met laengen iti baknang. Kaano pay a naaddaanka iti boyfriend? Idi pay laeng, a. Awan met nasasaom kadakami ken ni tatangmo. Nasken kadi nga ibagak amin kadakayo ti mapaspasamak iti biagko, Nanang? Ket wen a. Ket, taga-ano daydiay a boyfriend mo? Dita bangir nga ili, Nanang. Apay, kayatnaka dagiti dadakkelna, ket nakurapayka laeng met? Wen, Nanang. Awan parikut iti ama ni Melvin. Ket ti inana ngay? Awanen inana, nabayagen a pimmusay. Kamaudiananna, nakasarakak met laengen iti baknang. Darna, mabalin kadi a kuyogennak idiay rancho? Rancho? Wen, iti ayan ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Wen, boyfriend ko. Kuyogennak a mapan idiay. Usarenta ti motormo. O, sige. Atganka, tapno dimo met kuna. Dika agdanag. Gasolinaak ti motormo. O, sige. Awan parikut iti dayta. Ditoy gayam ti kunam a rancho. Medio adayo a. Isu ngarud a kunak nga usarenta ti motormo. Ni, nagadu a baka a. Baknang ti boyfriend ko, kunakto met kenka. Ket, ammo kadi ti boyfriend mo nga addata ditoy ranchoda? Saan, ta kayatko a sorpresaen no adda man ditoy. Ania ti ar-aramidenyo ditoy rancho? Ha? Melvin? Darna? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ambision. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.